Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 19 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Indiyar adalotor boiçók Rohingyar bisaroré faibór. BNP Jomat Islamor aros Bangladecót toratori bút goríbor. Malaysiar hókumotor toiyari dóra háddi ítararé decót foóñsaibór. Borma Military Councilor hátot dóra nicá zatiyo sis Malaysia golaibór. UN or Chief or Perecan, fura duniyar manúic luksanor mukabela. Arkan State Rohingyar perecan, biyaram hána finar dukkót. Russia Ukrainor razi robbotor kucíc larái bon goríbor. Indian Prime Minister Modir hókumotor dái miliyana Bormar bútottin becá becí zulum ódde genocide hái Indiyar modé becí gorifor hálotor modé tákedde héndilla Rohingya refugee ókkoloré UNHCR card táki baade yó héndilla Andaman doriya diyar modé Indiyar hókumote loizai félai diyé de yián ekkán becá becí berahómitor sáñte zulum gorí aiccé buli yó Indiyar kessú héndilla adalotor lawyer de héndilla fura duniyar muúntu Modir hókumotor zoriya Indiyar uore ekkán dhoóñr bodnam ói aiccé buli yó hoiyé. Héndilla kisúmor mabela goijjé de yián ekkán becí córmonsa Modiye goijjé de yián ekkán héndilla buli hoi Supreme Court or ekzon lawyer e aijja Modir hókumotor hañsé hossúrbon diyé de yiánor fúañtina Rohingyare berahómitor sáñte zulum goijjé de ar héndilla refugee ókkolor sóiyi bisaroré faibolla buli Indiyar modé goto aibó de haliya mumikká mocora uggúa gorí zaibolla buli kessú lawyer or torfóttun mocora goríbo de íbar modé sózon foijjonto manúic tákibo, zibár modé Rohingyar uore óiye de zulumor uore bisar faibolla de mumikká Rohingyar lakkán honó sáit gorí zaibolla de héndilla UN edde insaniyotor hókor dháiye yó mabela yiánoré tahkikat goríbolla aros goijjé, ze Modir hókumotor zoriya fura Indiyar lakkán bodnam corom buli yó hoiyé. Yián óiye de India report. Bangladecót toitta hókumotor Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusore toitta hókumot hísafe zimma di ailé yó mumikká híbaye Arkan State or modé héndilla corridor buli hoi zaga ekkán bani modot foóñsaibálla de ham horos gorí zaibolla faisala loiyé de yiánoré héndilla BNP Tarek Rahmanor torfóttun héndilla toitta hókumotor torfóttun héndilla power nái de ki nize bade faisala gorón héndilla power nái, mabela hínottú nozor lariyóna bútor uzu diyan dibolla buli BNP de héndilla Jamaat Islamor zimmadar Said Abdullah de BNP Standing Committee Abdul Khanor torfóttun toitta hókumotor hañsé dorhás goijjé de yiánor fúañtina héndilla Jamaat Islamor daittor hóttun mumikká bútore zoldi gorí zaibolla de thaimoré luksan no goríbolla de cántir torof decóttaye saá de héndilla torika loi bút gorí poweroré héndilla zará ziti fare hítararé gosái dibolla buli Jamaat Islam de BNP de aró héndilla Bangladecór bútore siyasi dháiye ókkole toitta hókumotor hañsé dorhás goijjé de yiánor fúañtina decór bútore soledde bútor mabelar uore diyan dibolla de oinno mabelar uzuttún diyan lari félaibolla buli BNP toitta presidentor hóttun dorhás goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Home Minister Saifuddin Ismail edde Immigration Departmentor hóttun endilla ekkán kanun gorí zaibo, Malaysiar bútore becá becí bekanuni manúic ókkol táker, zinottún passport nái, visa nái, card nái, héndilla honó ekkán legal document nái de héndilla manúic ókkol dóri di ítararé honó cásti no diyóna mumikká nizor decór modé kanunir torof wafes foóñsai di zaibo buli yó Malaysiar Home Minister or torfóttun elan goijjé. Héndilla zará mumikká héndilla dóra háddi hítarar uore zulum no de héndilla torika loi na foóñsai dibolla de héndilla zin niki 18 bosór uore foijjonto óiye de manúic ókkolottún héndilla zoribana bóri za foribó de héçe 500 de 300, héndilla 18 bosór nise asé de gura fuainottu renggi mola thiañ 20 thiañ foijjonto bóri ana zoribana di za foribó buli yó Malaysiar hókumotor Home Minister or torfóttun elan goijjé. Ó manúicoré nizor decót foóñsai dibo, zattún decóttu, decór kanun asé, document asé, héndilla decór manúicoré Bormar modé ók, Bangladecót ók, ze honó decór modé foóñsai dibolla toiyarit loibo de yián zana giyé. Mumikká lamba thaim foijjonto zelor modé raká nozaibó buliyó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar riport. Bormar decóitta ókkol miliyóna Malaysiar zobinor modé héndilla nicá zatiyo sis foóñsaibálla kucíc goijjíl de héndilla jaáñs ekkánor modé Bormar thiañ nicá zatiyor kimot 300 biliyon hañsé foijjonto asé de héndilla sisín military councilor toitta president Min Aung Hlaing or hókumotor dhaye gireftar goijjé de nicá zatiyo sisín Arkanor bútore Mog hátiyar dóijje dhaye loizadde héndilla buli hoi military ye Mogor dhair uore enzam di hosorbon di aileyó héndilla Mogor dhair hotá hoiye zimmadar Khaing Thukha torfóttun héndilla mabala hín Mogor dhair loi honó taallukot nái buli hoi héndilla Mogor dhaiyó military uore enzam diyé de yián zana giyé. Nicá zatiyo sisín military council one Mogor dhaiye hontorá loizar hín aijjó sáf gorí zanit nofarileyó sisín Malaysia golaibálla kucíc gorédde héndilla sisínor dam becá beci Bormar thiañ biliyonor uore foijjonto kimot asé de sisínoré military hátor modé asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar riport. UN or chief Mister Antonio Guterres de WFP de FAO torfóttun fura duniyar bútore Bormar lóti cúru gorí héndilla 300 miliyon hañsé foijjonto manúic hána fina loi begóror hálotor modé duk fadde éçe bútore 15 wánor uore foijjonto decór nam dóijje de éçe bútore Myanmar, Syria, Afghanistan, Yaman, Daun Sudan, Sudan héndilla Gaza aró héndilla dec Mali, oinno aró dec ókkolor bútoreyó beci manúic duk fadde yiánor fúañtila. Beca beci manúic ól héndilla asé de thaim mutabek hána nofar, héndilla racon nofar, héndilla beca beci larái ókkol soler, manúic ókkolottún bout kisímor biyaramot de héndilla zulum loi mukabela gorí za forer buliyó héndilla WFP de FAO de UN or chief or statement or modé perecanir sáñte elan goijjé de yiánor fúañtila. Duniyar bútore héndilla 300 miliyon hañsé foijjonto maincé duk fadde hítararé mumikká zoldi modot goríballa de, basai loiballa de, larái ókkol soledde hínoré bon goríballa yó dorhás goijjé. Yián óiye de UN riport. Myanmar Arakan state or bútore 17 wán cóoror bútottin tinnán cóoror manúic beca beci ocántit perecanir modé asé buliyó Arakan Times media modé riport goijjé. Maungdaw, Buthidaung, Sittwe héndilla ekka fodde oinno aró zaga ókkolor modé manúic duk faileyó e tinnán manúicoré hána fina loi, biyaram loi, héndilla nela gala loi beci duk fadde héndilla hálot loina dec bidecót asé de Rohingyalla báfa sinta gorédde héndilla community r hañsé de UN or de international de héndilla insaniyotor hókor dhair hañsé yó dorhás goríballa buli Arakan Times media modé riport goijjé de yiánor fúañtila. Maungdaw, Buthidaung, Sittwe modé asé de manúic ókkol hái loi nofarer, beca beci biyaram loi duk fadde yiánor fúañtila. Héndilla gura fuain, bura manúic héndilla hámil óiye de maa boináin ókkol beca beci dabai ocút loi duk fadde yiánor fúañtila. Héndilla samor skin disease ókkol beca beci bari zonor zoriya manúic ókkolottún gúm ókkolor beca beci luksan ói aiyér. Héndilla bair mikká zai nofare, ham horos nái, maincór uore din bodin zulum ókkol ói aiyér de yiánor uore duniyar torfóttun nozor dibolla buli dorhás goijjé de yiánor fúañtila. Arakanor bútore endilla hálot mumikká tákedde óile Rohingya beca beci hótom ói zaibó buliyó perecanir sáñte hañdi rañdi dorhás goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de Myanmar Arakan riport. Turkir President Erdoganor hókumotor ministry miliyena Ukraine de Russiar bútore soledde laraire bon gorí zaibolla buli Turkir cóor Istanbulor modé héndilla Russia de Ukrainor hókumotor dhai mocuwara goijjé de íbar modé Ukrainor President Zelensky de Russiar President Putin no tákileyó mumikká héndilla duniyar decór bútore larai bon gorí cánti boni aibólla buli héndilla Middle East de Arob dec de Turkir torfóttu dó mili hól gorí zaibolla buli duni decóre afosot milai dibolla héndilla Russiar hókumote yó mumikká Ukraine loi hotá hoi mamalare hól gorí zaibolla toiyarit loi aiyér, héndilla Amerikar President Donald Trump or torfóttu yó muúmikká larái bon gorí zaibolla de duní decór bútore cánti boni aibólla yó dorhás goijjé dé yián zana giyé. Héndilla muúmikká Ukraine or torfóttu yó larái bon gorí zaibolla hotá hoói ailé yó guzori giyé dé háftar modé héndilla Raciar torfóttun becá beci drone de mizail manor zoriya Ukraine or decóitta ókkol luksán ói aiccé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Ukraine Russia report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.